kaisa kothoma song on nukhung juk tei nukhung phang ni khuktui song khnai naino bongni nukhungni somoisa tabuk sarkar katal ADC hapang phaimani yagulo bongni tam somoisa tong borok puila nok phang juk no sungnai nongni tam somoisa tong ke sadi ani somoisa gan tei ang 2000 7 no hoite ang rega perman ang mani phayo engka ang besa bo phang wakhong phali chao engka ang bo buni hajaro khajao engka kai ang ko ego dinni ang rega perman ang 2000 ni rang rekha beso 400 টাকা rang rekha pore 400 টাকা ruma pore engkai rega masoro ana rang hani hai phirok riru pore tai soi tai 5 din ni phaya tai 5 din phaiba ba ang rega perman maya anu mote te 16 din ang rega perman maya engka kai ani IPF फाइबर होंगे बोनांग सासाव गई फन बरकानो सयरो रुआ को कुनो दुनरो बुदुर करी खाइया हाय हाय बर सं आं रेगा मानु पेरमे मान दंगो गाजे IPF जे फान जे उनको फना का मंत्री प्रमोटर जे फाइमान होते हंगांगाय आं रेगा पेरमेन से आं मालिया अब ना आं ताबु ताम खाने जांग त रेगा पेरमे आसय से सं त करी जा बर सं काम खाइ जा जाओ गा सं ताब ताम खाने अब न तिर प्रमोटर नि बर ना त छाय गबको hambai nok phang bai kok salainai nong tamonai angkia sana musungo engkai ane ore permen dok mana bagai engkai ang engko coba sukia sano belai hambai borok belai bibodo kolaijak bin ma songno tui tongna nango bin nana borok bain tongo bin nogobo naibaidi joto chini tibra basirok obono bin nok je sarkar ADC hapang phaimani olo bini job card rega borok payment manliya nei bongni bisingti kaisa complain norok jotono bichar khaiti te comments nerok norok ribaidi hambai।